Cyfle cynnar I Jack Thorne I lansio'r bel I mewn I gwrs Cosby'r ymwelwyr. Tafiad hir ganddo fo. Caernarfon yn hannar delio efo'r bygythiad. Yn bel yn ôl wrth drau Jack Thorne. Croesiad isel I mewn. Ac am y tro cyntaf tymor yma, mae Aberystwyth wedi sgorio yn y gyngrair. Harry Owen sydd ar fenthyg o gei cona ac ar ôl dim ond 3 munud mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Sean Bradley yn chi wedyn fyr, derbyn y bel yn ôl gan Darren Thomas. Pas isel I mewn! A Zach Clark sydd wedi dod â Caernarfon yn gyfartal yn syth. Symudiad oedd wedi baratoi ar y cae ymarfer yn gweithio'n perffaith. Cliriad syth at Bradley. Cyffuriad Darren Thomas. Canfod Dion Donahue mewn lle. Donahue. Efo'r ergyd a'r gwiriad yn ei chario I heibio I Dave Jones. Ac ar ôl chydig dros chwarter awr, mae'r ymwelwyr wedi taro nôl. Ac ar ôl bod ar ei hôl i'n gynnar, mae'n bellach yn 2 I Caernarfon. Harry Owen. Gic obeithiol ymlaen I gyfeiriad Hogan. Taylor ar draws y cae. Canfod Iwan Lewis. Tîm cartra yn trio taro nôl Lewis o bell! A just eiber postyn athi. Wneith Lewis Webb honni I fod yn gwybod lle oedd hwnna'n mynd. A bod o wedi gadael I. Walsh yn chwilio am opsiynau. Croesiad isel I mewn. John Owen efo'r bas yn ôl! Ac ochr y cwrs Cosby, mae Iwan Lewis wedi dod a Aberystwyth yn gyfartal. Iwan Lewis yn gosod y bel yng nghornol yr hwyd o ddeunaw llath. Ar y bell o Kirkman. Billy Kirkman, creu rhywun le iddo fo hun, gyda'n draws at Iwan Lewis. Lewis o bell eto! A tro yma, Lewis Webb yn gwneud yr arbediad. Oedd hwnna'n daran o ergyd. Wyn. Darren Thomas rwan. Thomas yn ergydio! Ar ail gyfla! Ac arbediad dwbl gwych gan Dave Jones. Fe adlamodd yr ergyd wreiddiol yn anodd iddo fo. A Dave Jones yn ymatab yn sydyn I wneud yr ail arbediad. Mark Williams. A Rither I mewn I hanner Aberystwyth. Rhyddhau Adam Davies! A cyn chwaraewr Aberystwyth sy'n rhoi'r ymwelwyr nôl ar y blaen. Pas dreiddiol Mark Williams yn canfod Adam Davies a'r eilydd efo'i 4ydd gôl y tymor yma. Dim ond 1 gôl sydd ynddi. Fedrith y tîm cartra dar yn ôl. Gan ddealltwriaeth rhwng 2 o chwaraewr Aberystwyth yn fanna. Adam Davies yn y cwrs Cosby yn mynd un ffordd gyda ffordd arall. Ac Adam Davies sy'n gwneud y pwyntiau'n saff I Caernarfon. Fe dorrodd Adam Davies yn rhydd a fe gymodd ei amser cyn plannu'r bel y tu hwnt I Dave Jones. Ildio, 4 gôl wthnos yn ôl, erbyn cei cona. Taro nôl yn y ffordd gorau bosib naw ma'r sgorau 4? Ie, definite. Dwi'n meddwl hanner cynta, hwnna di'r sawa da ni wedi bod season yma. Oedden nhw i'r standards da ni'n setio yn un hynna'n. Oedden ni wedi dweud, oedden ni'n gwybod beth nhw'n mynd I fod amdan a fod yn uniongyrchol ac oedden ni wedi dweud mae rai ni chwarae a fod yn bref a dod ar y bel a nhw'n teimlo bod i'n gwneud hynna digon a wedyn ail hanner dwi'n teimlo chwarae teg I substitutions, maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth. A dyna di beth braf heddiw di, mae pawb di chwarae'r rhan. So dwi'n hapus iawn i'r subs di dod on. Adam di chwarae ffantastig, di dod nôl fewn a di cael 2 gol a di wneud y dda iawn I ni, so na, hapus. We got our first goals today, which just took a little while to come, and it is a new team coming together, but we'll stick together. We go again next week. It's a big game, we know that, and we're in a position now where we didn't want to be in so early in the season. I know playing against the top two away from home was going to be tough anyway, but we haven't picked up enough points here yet. You spent a bit of time
at Aberystwyth in the past, played a few games here. It's always nice to come back and score against one of your old clubs as well. Yeah, it is nice. Yeah, I know a lot of the lads here, I know a lot of the staff, and they're all brilliant and love my time here. So yeah, it's always brilliant to come back, and always better to leave with 3 points and a goal, really. So. And it's clear again from your own personal point of view, that terrible injury you've had, you've really put that behind you now, and you can look forward hopefully to a successful season. Yeah, definitely. Yeah, it's difficult. It's difficult for anyone in that situation, but yeah, I want to try and move away from that now and just look forward and try and move forward as best as I can.